on wonno seytinto. Wonno anndita jooni ko Maninkaare heɓi. Way ko ɗum woni. Muusa e tun ɓe naa ko ɓiɗɗo Maninkaare. Pullo Fuuta ko groupeeji nayi. Groupe arano on ko marɓe hakkil. Ko ɗo wonno seytinto. Wonno anndita jooni ko Maninkaare heɓi. Way ko ɗum woni. Muusa e tun ɓe naa ko ɓiɗɗo Maninkaare. Pullo Fuuta ko groupeeji nayi. Groupe arano on ko marɓe hakkil, miijitotooɓe, ɓe alaa feere. Ko ɓe haajooɓe naa taw yinne kun. Aalawi tun kun waawi. Groupe ɗimmo on ka Fulɓe Fuuta ɓen, ko marɓe jawdi, ɓe alaa hakkil. Sa haali a inni ɓe waɗiree nii, ɓe naa on sikkude ko fii mo janngi. Min mi janngaa, kono mi hettike. Groupe tammo on, ko menen ɓe Fulɓe Fuuta sikkuɓe no janngi. Pullo Fuuta janngay seeɗa, jonni e responsabilité, tun fuɗɗo ɓe fiyaade hay e neene mum. Ah oui. Fasse attention, hein. Faut que je sois honnête. O doga communauté makko on. Mawɓe makko ɓe o watta ɓe ñanneede, ɓe jonni ɓe yaasata fulawa. Ɓiɓɓe makko ɓe wonta ko tawata haanaano wonde. Groupe nayaɓo on, mo kelɗaa haa, ko Fulɓe Fuuta ɓen kan, ko ɓe innata secteur privé. La Guinée o yahata banque mo taw ton Pullo Fuuta hinaa soit premier maa deuxième décideur. Kono buuɗi maɓɓe. Salmitike on ko saɗi mooɗon ko tooli, naatuɗo woo yo saakitu yewtere nden. Dadde, mi salmitike ma, Madame Binta Baylo, mi salmitike on, Nene Ba, mi salmitike on. Kala ɓen ɓe mi haynii ɗoo e ɓe mi haynaaki, parce que miɗo uggini, Alimu mo Allah hinu jarramata, haray mi salminii ma ɗon moƴƴa. Alpha Oumar Diallo, Ismaila Diallo, Alpha Oumar Bari, Bisikirima, haray mi salminii ma. Mohammed Bari Sangareya, haray mi salminii ma. Muktar Ba Dongol Tuma, mi salmitike ma. Kala wonɓe e ndaarden ɓen, Abdallah Kindiya Gomba, haray mi salminii on onon kadi moƴƴa non. Yewtere nden en fonndude juutata, si Allah jaɓi. Donc kala naatuɗo yo saakitu nde, no gasa en inata en hewtoyay 1000 personnes non, parce que hiɗen anndi janngo gollete, donc haray hiɗen hittinde ɗo tinna, ko improvisé, ko bilan wonɗen e waɗde. Mo tawata haray mi yiɗay on saakitu yewtere nden nde hewta mo kala. Anndintinen, nous sommes aujourd'hui le 24 mai 2023. Ɗen anndi hannde nun hari ko ñalaande innaande, ko manifestation hannde e janngo. Ko honɗum feƴƴi, ko ɗum haray wonata ka direct ji, ka divers ji meɗen hannde ɗo. Donc kala naatuɗo yo saakitu yewtere nden. Tulel Diallo haray salmitaama, Diallo Fruit, ɓe ɗo kadi haray salminaama, ɓe ɗo mari innde labaande. Kuufa Ley Sow, mi salminii ma fota fota non, mi lanndike siiɗa e jam. Min himiɗo e jam, yettude Allah. A weltanaama kadi haray ko lannditiɗaa kon. May, MAIDD, ɓee ɗoo innde maɓɓe nden ko original. Ɓe abrégé compte maɓɓe on, c'est particulier. Donc, hara yo ɓe anndin en ka commentaire ji. Miɗo mari ɗoo taw, ko maapini mi seeɗa. Ɓe Gaawal ɓen, ɓe holliti wondema ɓe faalaaka si ɗe yewtude fii kañum gorko suusayno. Ɓe inni tawi wi'u Gaawal. Hiɗen tawti ɓe ɗum ɗon, ɓe faalaaka yen bakkidu ɓe e mum. Si en wi'i tun kadi Usmaani on, wi'eteeɓe Usmaani ɓen kadi fuɗɗi e Hajja Usmaan ɗo, wontirɗo on senngo Suisse. O inni haray o faalaaka yo taw en associay innde makko nden e kañum gorko suusayno. Lamine Wansan inni, malgré ma faible connexion, mais je suis là. Merci beaucoup, Lamine Wansan. Haray mi salmitike ma moƴƴa moƴƴa non. Jooni ɓe Gaawal ɓen ɓe inni tan wi'u Gaawal. Wi'eteeɓe Usmaani ɓe wi'i ɓe tan wi'u Usmaani. Jooni ko honno waɗeten? Haray mi lanndike on ka commentaire ji yo yeeto en ko honno noddirten mo. Woɓɓe goo kadi inni que j'ai été dur envers lui, donc mi waɗi propos ji ɗi ɓe yiɗaali. Donc haray ɓe faalay mi jonni mo teddungal seeɗa sabu ɓeynguure makko nden, ko ɗum woni sonna makko e ɓiɓɓe makko ɓen. Jooni haray mi lanndike on, ko honɗum noddete mo? Usmaani on, woɓɓe wi faalaaka. Mi salminii ma koto. Ok, awa, goɗɗo Santos Diallo wi en wi Usu Falima. Jooni non Usu on kadi toujours Usmaani on no nder ton. Kono gasi, ndikka ɗon, Aluseyni Alsinu Kamara, haray mi salminii ma ɗo fota fota, c'est, vous êtes régulier. Donc haray ko ɗum ɗo mi mari, wallitee lan ko Muktar Ba wi ko jigawal jaga ndikka kam mi wonno ɗaanaani. Awa haray saakite yewtere nden, Dadde wi'i, gorko hulareedu. Ko bulareedu winduɗaa, kono mi faami ko hulareedu faalɗaa wi'ude. Donc, jentite nde yewtere ɗo, en woɗɗaa miilon. Idrissa Diallo, mi salmitike. Madame Kajjatu Ba Ndalawo, haray mi salmitike. Tunk Touré, oɗo ko ɓeyngu goreejo an, ko, mi salmitike mo moƴƴa moƴƴa non. Hajja miɗo lanndoo ɗon si kanko Umar, mi wowltaa non sirno makko on ɗo, parce que miɗo anndi no gasa jaɓataa ɗum, haray mi salminii ma. En yaltii ka VPM, donc hari fow jamaa on hino emprisonna. Mi faalaare ka commentaire ji yo winndu nokkuure nde wonɗon nden ɗon. Anndi non kadi si ko VPN wonɗon gollirde, parce que na wondema connexion on artii few. Kala wonɗo yo winndu nokkuure muɗum nden. Wonɗo Mamou, par exemple, wi'a Mamou, si ko VPN on ti woni e gollirde, winnda VPN yeeso ɗon. Si ko Mamou tun on ti alaa gollirde VPN, waɗa Mamou tout court. Si ko wonɗo Dalaba, même chose, wonɗo Labe, inna Labe, wonɗo Conakry, wi'a Conakry. Ko ɗum ɗon tun, windee tun nokkuure nde wonɗon nden ɗon e qualité connexion on. Ko ɗum ɗon haray faalaɗen anndude. Yimɓe inni ɗo gorko Falima. Ɗo en heɓay ɗo innde hannde ɗo moƴƴa non. Ok. Haray lanitoɗen yewtere ko to Akumba nden nde o waɗi ɗo yewtere welnde lan moƴƴa non. Nde tawata lannitoɗen nde ɗo e miilon, mi yeeto on kon ɗum waɗi yewtere nden nde welii lan. Ɓe waɗa commerçant ɓe, ɓe maayi. Awa ko honno Pullo Fuuta waɗirta jooni fii ɓe marɓe hakkil, ɓe alaa jawdi, ɓe marɓe jawdi, ɓe alaa hakkil, haa ɓe yewta, ɓe fotta e kaakooɓe waɗay fii immintingol Fuuta Jaloo? Voilà. Ko réflexion njano, kañum ko to Akumba waɗi ɗo. Eɗen anndi ko to Akumba ina yewteteeɗo moƴƴa fii muɗum. Ɓee ɗoo, ɓe inni ko Mandiana kamɓe ɓe inni, parce que ko Mandian ɓe winni, kono mi anndi ko Mandiana. Depuis Lomé au Togo, merci beaucoup Lomé Togo, haray on salmitaama moƴƴa non depuis Conakry VPN. Donc ɓee ɗoo wi'eteeɓe Yaguba Erdogan on, kamɓe han jooni ko VPN ɓe woni e gollirde. Woɓɓe waɗi ɗo LBR, donc je suppose que ko Libreville. Yewtere ko to Akumba nden ko nde welirimmi, go'o ko piiji tati aranun e muɗum, ko ko yewtaa kon. Haqiiqa mo ɓe yewti on ka yewtere maɓɓe, ko ɗum ɗo welimmi. Ɗimmel muɗum ko nokkuure ka ɓe yewti ɗon, ka fottaa ɗon. Tammel muɗum ko kamɓe yewtuɓe ɓen, ko to Akumba. C'est un intellectuel très connu. Tawɓe cerise sur le gâteau ko ɓe métissé. E yii tawno ɓe fuɗɗori yewtere maɓɓe nden ɓe inni, ɓe yewtude ɗo ko muusata kon, ko ɗo non yimɓe ɓen annditata, ma nanngata wi'ugol, "Hee, ko métis jo on, maa ko greffier jo on, maa ko honno hay ɓe noddirta ɗum." Woɓɓe ino mari ɗo terme ɓe noddirtammi. Ɓe mari ton terme ɓe noddirtammi wonde ɗo tawgol ngol haray miɗo mari dewol jillungol. En fait, intellectuel ɓe meɗen ɓen, hiɗen mari complexe. Go'o goo argol nooto noddande nde tawata ko fulɓe noddi on tigi. À tel point que woɓɓe waɗi nootagol leñol muɗum ngol ko handicap. Woɓɓe goo critiquay ɓe inna, "A, ko honno tawiri a yehi e noddande nde tawata ko fulɓe nodditi?" Woɓɓe yiɗaa. Ko ɗum waɗi si mi inni nokkuure ka ɓe yewti ɗon kañum ko to Akumba. Intellectuel ɓe goo e commerçant ɓe men goo, disons, pullo on en général, hiɗen mari on ella ɗon, hersirgol ko jeyi kon e ka jeyaa kon e muɗum. Kamɓe ɗoo non, Koto Akumba, mi weltori yewtere nden, mi weltori contexte on, mi weltori kañum kadi ka tawata ɗon ɓe ari ɓe yewti. Si tawno intellectuel ɓen fof waɗayno sifa Koto Akumba ko waɗi ɗoo kon, ƴettugol hondu ndu waɗa ka 100 net, harayno naa ɗo wonnoɗen. Asimugol kañum kadi fulanitude muɗum on, ko ɗum woni iwdi muɗum ndin e jeyal muɗum ngal, harayno naa ɗo wonnoɗen. Donc haray Koto Akumba, mi weltanike on moƴƴa non, ko ko waɗɗon ɗo. Mi torike kadi yo intellectuel ɓe bus, wawɓe wa moɗon, journaliste ɓe, surtout, surtout ka domaine communication, parce que ko ɓe yewtata kon nanoto ɓuri si ko goɗɗo goo yewti no gasa e nder tungaru. Haray en timmini miil on ɗo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes aujourd'hui le mercredi 24 mai 2023. Il est présentement 20 heures passées de 43 minutes. C'est en GMT, entendez bien, temps universel. C'est du côté de Conakry. C'est la même heure également à Siguiri, à Kankan, à Mandiana, à Kouroussa. Et c'est également la même heure du côté de Kindia, de Mamou, de Labé et de Zérékoré. Nous nous retrouvons aujourd'hui encore pour un live qui ne doit pas durer, pour faire le compte rendu et le bilan de cette journée dite hier de journée sans presse. Donc, à l'ordre du jour, voilà ce que nous avons dans le menu. Bras de fer entre la RTG et le département en charge de l'information pour la réhabilitation de certains travailleurs de la maison mère, entendez bien toujours cette même RTG, et les maisons mères de l'information qui ont fini par être rétablis, c'est-à-dire Fana Souma et son collègue, dans leurs droits. Et si finalement, c'est la question qu'on se pose, la RTG nous donnait une leçon de lutte et un exemple de solidarité contre l'arbitraire ? C'est la question que nous nous posons et nous allons tenter de répondre à cette question. Deuxième point à l'ordre du jour, c'est la restriction d'accès à Internet et les menaces envers la presse, qui a d'ailleurs décidé de faire une journée sans presse. C'était ce mardi, donc hier, 23 mai 2023. Quel est le bilan de la journée dite sans presse et quel enseignement tirer de cette journée ? C'est la question qu'on pose également et nous allons tenter de fournir des éléments de réponse. Troisième point au menu de ce soir, c'est parlant justement de menaces, parce que le deuxième point a parlé effectivement des menaces envers la presse. Parlant de menaces, plusieurs jours après les propos de monsieur Oussou Falima, et donc c'est ce que vous avez souhaité qu'on dise, à l'encontre de la presse, qu'il a d'ailleurs déclaré comme ennemi de cette même presse, peut-on s'attendre à son limogeage par le président de la junte, donc entendez bien le colonel Laye Mamadi Doumbouya, ou bien on va assister encore à son maintien, puisqu'étant investi d'une protection consulaire, comme c'était le cas quand il était à la maison centrale ? C'est le troisième point. Quatrième point, d'une éventuelle destitution à d'autres éventuelles destitutions. Parlons de monsieur Wright, entendez bien Charles Wright, qui lui aussi fait face à la colère des hommes en robe noire, donc les magistrats, qui pourraient demander, donc il y a beaucoup d'erreurs, hein, si c'était fait exprès, qui a demandé sa tête au risque de bouder les salles d'audience, dont celle du procès du 28 septembre, dont celui du procès du 28 septembre. Quelle analyse faire de cette multiplicité des fronts et que doit gérer le CNRD et quelles sont les chances de s'en sortir ? Donc, les chances du CNRD, quelles sont ses chances de s'en sortir, bien évidemment. Ça, ce sont les quatre points. Et le cinquième, c'est un condensé de points, donc des divers, où nous allons tenter de parler de plusieurs aspects, dont cette manifestation qui était prévue aujourd'hui et demain sur toute l'étendue du territoire national. Voilà, haray ko ɗum ɗo woni ko marɗen hannde ka alluwal meɗen ɗo, toɓɓe nayi e kuntoy toɓɓere meɗen aranere nden. En yewtay fii kon ko tawata hiɗen anndi hari RTG on jooni fayda timmi lewru gibi tawi ɓe fuɗɗori taw ka logo, ɓe ardiri kañum kadi e kon ko coupure waɗunoo ñande tawi omo ɓe inata Aminata Kaba, muwanjo hikkiɗo yeeso on e o ministère de l'information, ka tawno imo sanctioni Fana Soumah e adjointjo makko goo. Ɓe ka RTG ɓe darii, ɓe daditii, ɓe gerdi e muɗum fii artirgol taw logo mo ɓe tawi on, ko on ɗon ɓe ɓuri faaleede, e artirgol kañum kadi o mo ɓe inni ɗo ko injustement suspendu. On non pooɗondiral ko waɗunoo hakkunde maɓɓe sakkitori yo taw ɓe heɓay doole, ɓe heɓa polgal e hoore gouvernement on. Jooni non ɗen anndi RTG on ko non seulement ɓe innay ko média d'État, alors que ko média de service public, ɗum ko goo, ɗimmel mum ko fonctionnaire ɓe woni ton, na secteur privé. Hiɗen anndiri ɓe kadi tawgol laamu ngun si wi'i dane ɓe wi'ay peŋ, si wi'i ɓale ɓe wi'a kir. Yo ɓee ɗoo darto haa heɓa doole e hoore o département maɓɓe ɗoo tawɗo e yii ko ɓe doolanoo nde ñande ka ministère maɓɓe ton, pick-up je gendarme ko addanoo. Wi'uɗen ko honɗun taskotoɗen? Si tawi non, est-ce que finalement kon ko feƴƴi non, hinaa misal ngal tawata kañun RTG holli en laawol ngol tawata si rewraama e muɗum en waawa heɓude polgal? Ko ɗum woni toɓɓere meɗen aranere nden. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden ko kon ko tawata en fop en nanii ɗoo menace ji ɗi tawata Usuf Halima waɗi e journaliste ɓe ɓen, e kon ko tawata kadi en même temps e yii internet on ka tawi hurgaama tawi na non tigi faalirte waawirta naatude ka internet. Ɗum ɗoo fuu ɓe ka winda wowla en ndaari tawi ɓe waawataa accirde ɗum ɗoo no feƴƴa, ɓe holli kamɓe kadi mettu ɓernde maɓɓe, ɓe fondi wondema ngal ñallal talaata hankiwal, ngal wonay ngal tawata ɓe wowlataa, ɓe windataa, ɓe waɗataa fus e maggal. Jooni non ngal ñallal feƴƴi, ko honɗun taskotoɗen e maggal? Ko honɗun ndaareten, waɗen ko wi'etee kon bilan? E ma'ana, ko honɗun woni ko moƴƴi e muɗum, ko honɗun woni moƴƴaali, ko honɗun ndaaruɗen fow si en hawtindiri, ko honɗun yi'uɗen e muɗum? Ko ɗun woni haray toɓɓere meɗen ɗimmere nden. Toɓɓere meɗen tammere nden ko kon ko tawata menace ji waɗi ɗi ngo sengo ɗaa, sengo ɓen journaliste ɓe ɓen. E kanko jooni non Usuf Halima waɗɗo ɗum ɗon on, est-ce que ngi polémique wi ɗoo fow waɗu ngi ɗe balɗe ɗoo? Haa tawi finalement ko ɓe artiran en VPN, ɓe artiran en internet on. Normalement dans pays ji tawooji ɗin innete sariya no e majji, si tawi goɗɗo gerdaama e muɗum, haa tawi yimɓe heɓi goonga e hoore makko, ɓe ittay mo. Landi ɗen ɗoo non ene, kanko Laay Mamadi, laamiiɗo junte on, o ittay kañum Usuf Halima ɗoo, ko ɗum woni o limosay mo. Kaa ɓay haray kanko Usuf Halima, na hannde ɗoo o fuɗɗi waɗude sifa ɗii piiji, ɗen anndi fewndo ka leɗɗe ɗoo kadi ka wi'unoo wondema kanko emo soppude, o addi machine soppirɗo. O acca malgré tout, hiɗen anndi le, kamɓe gouvernement on ɓe waɗi gaz, ɓe inni ko reboisement. Est-ce que no daɗirnoo non ko feƴƴi, o daɗa e ngal kadi sabande makko tawata kon protection consulaire no e hoore makko? Ko honɗun woni protection consulaire? Ko ɗum fof woni haray fensiteten ɗoo. Ko ngal lanndal woni ko waɗuɗen. Toɓɓere meɗen nayaɓere nden, éventualité, ko ɗum woni ko hasii yo taw ɗum ɗon o waɗay. Iwen ɗo yahen kadi e hasiiji goo, ka tawata ɗoo kañum kadi ko moinejo goo woni wona gerdeede e muɗum, ɗum ko Charles Wright, mo tawata on avocat ɓe ɓen, kañum kadi magistrat ɓe ɓen, décidi no winda wowla en waɗiri ɗaa, kamɓe kadi ñaawa darto en, e dartano, ukka yolla en, naɓa artira en, ko non haray no gasa wiirten ɓe hara non ɓe seytinaali. Kamɓe kadi, ɓe tawi yewtere nde Charles Wright waɗi nde, nde welaali ɓe. Kamɓe kadi, hiɓe fokkiti e laawol ngol tawata ɓe lanndoto woni purement et simplement ittugol mo. Ko tawata en yii ngal ñallal hankin, hari kamɓe kadi ɓe waɗiino wo ko journée sans audience. Kamɓe kadi ɓe fermi salle d'audience ji ɗin. Jooni non ɓe udditii dambugal ngal, ɓe waɗii goɗɗum. Malgré ɗum ɗon, kanko Charles mo continue toujours, himo ɓurtude yaarde yeeso, o rekilaali. Jooni non ɓee ɗoo ka ɓe fokkiti ko wi'ugol hannde kadi ɓe lanndike démission makko on, maa ɗum destitution makko pur et simple. Nde yewtere ɗon kañum kadi en yewtay nde ɗoo. Si ɗii ɗoo non fow hawtondirii, en taway CNRD on ɓe ɗuuɗii huɓɓugol yiite, no huɓɓiri ɗaa, no huɓɓiri ɗaa. Ɗii ɗoo fow si hawtondirii, est-ce que CNRD waaway dartaade ɗum ɗoo fow? Enseignant memminorike senngo, journaliste memminorike senngo, magistrat memminorike senngo. Ɓee ɗoo fow si hawtondirii, est-ce que giiteeli ɗin ɗuuɗaali haa ka tawata hannde kadi tuuniiɗo tuuniiɗaa ko complet on fow wuppoytee? Ko ɗum ɗoo woni toɓɓe meɗen nayi ɗe marɗen ɗen. Jowaɓere nden ko kuntoy toɓɓe ko tawata en yewtay e nder muɗum si tawi saa'i on waawi, en heɓi yolde e nde nden. Kon ko tawata hannde ɗoo innano ko journée de manifestation 24 et 25, conformément e kon ko tawata FNDC no nodditunoo fii muɗum. En yewtay kon ɗum woni observation meɗen on, yewten kañum kadi goɗɗi goo kañum kadi ɗi tawata eɗen mari ɗoo, ɗi faaleteɗen, kono tan on haray yombiri woo yollirte ɗi nder ton si feere heɓike, si feere heɓaaki en nattiroyay ɗi haray, gasi on si Allah jaɓi. Haray non en yetti Alla taw ɗon ko kanko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo yo newnan en seeden ɗo kadi e hoore jam. Yo waɗan en jonde nden barkinaande, yo longinan kon ko wondi e sawaaba. Mi fuufa ɗum ɗo no ɓuri e feewirde. Min kadi, si o newnanii lan ɗum, yo newnan on onon accituɓe haajuuji muuɗum, fii kala jemma on leeri ari heɗitagol lan ɗo, naniron lan nowru ɓurndu e feewude ndun, ɓurndu e wontirde ndun ka ñaamo, wonana mi nafa min yewtuɗo, wonana onon kadi nafa onon jentitiiɓe ɓen. Si ɗii ɗoo no waɗi, hara yetten Alla haaɗen ɗon, wota e mawnin fii an. Si ko aksi muuɗum waɗi, mi faljii, mi faayii, mi raɓɓinɗinike, maa mi fensitaali moƴƴa faaminaaki, haray faljitee kon ko tawi faljaama e mun, wurton kon ko tawata aalike, lelliton kon ko tawata ino lelli, ɓurton fensitude kon ko tawata haray laaɓanaali woɓɓe goo. Annditon non no woniri non haray mi timma, seytaane kadi no waawi arde ɗo yollo e yewtere nden, o faljinan-mi ka yewtugol maa o faljina on ka faamu. En torike non Alla yo Alla raɗo seytaane ka jonde meɗen ɗo, o waɗa nde jonde barkinaande, o woɗɗina mo e meɗen, e ɓerɗe meɗen, e ɓeynguureeji meɗen no o woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray hiɗen fuɗɗaade yewtere nden ɗo, nde mi faaletee ɗo taw anndi nden ka diverji wondema Kasori Fofana no nawni moƴƴa non. Mi faala non yo on heɗoro lan hakkil ko mi woni e yewtude kon. Ko ɗum waɗi si toɓɓere meɗen arandere nden ɗo, mi faala yo on wattan yila e mayre moƴƴa. Hande ɗo yewtere no jaali wonde e wi'ude, wota en wowlu fii ɓe tawɓe ino ka kaso, tawɓe ɓen haray ko ɓe ukki en e ka wonɗen ɗo. Ko goonga. Wota en yurmin fii Kasori, wota en yurmin fii Jaane, wota en yurmin fii Damaro. Ko goonga. Kono jooni non fuɗɗoroɗen nde yewtere meɗen ɗo ko feƴƴi kon ka RTG. D'ailleurs, ɗo yen artaw ka RTG, fuɗɗoren toɓɓere men ɗimmere nden. Journaliste ɓe ɓen ko waɗi kon ɗo. Hawtindiren ɗi kanji ɗiɗi non, waɗen toɓɓere wootere, parce que hino woodi ka ɗi yuɓɓondiri. No mi wiiri non, heɗitee non moƴƴa, hara on duppaali ko mi woni e wowlude kon. Kala saakitoyoowo kadi nde yewtere ɗo, si o taƴii tun kun kuntun ɗo, o ƴetta nde ka mi fuɗɗi nde ɗon, o naɓa nde haa nde joofoya kayre. Hara non on duppaali few. Monsieur Alpha Condé jogike laamu ngun, jogike jullere nden. O fuɗɗori taw honɗun? Argol makko ka laamu, o wi'i Soso ɓen ko mi ɓiɗɗo mooɗon. O fuɗɗori taw kanko tigi lansagol makko ka politique, wi'ugol ɓen ɓe Haute Guinée ko min woni dartantooɗo on on. Donc o ɓaarori leñol makko ngol. Ka début hari alaano mo marsirde moƴƴa. Kono yahoyi haa e saa'i hannde kadi fow wattani yila e makko, ɓe inni o woni on wonɗo e dartanaade ɓe. Annditen non, ko feƴƴunoo kon 85, kañum siɓɓe an wontirɓe ɓen Haute Guinée, hari ɓe mari muuseendi, hari ɓe mari suno, hari ɓe mari barme. O ari o inni, o ñawndanay ɓe o barme, o fittanay ɓe gonɗi. Yahoyi haa o tawi leñol makko ngol tun waawataa mo gaynande. Jentitee moƴƴa no mi woni e wallinirde non yewtere nden fii on yi'u, ko honɗun waɗi si mi fuɗɗori fii ka Kasori on. O tawi kanko tun o gaynataa, leñol makko ngol tun gaynataa. Élection ji waɗɗi ɗin fow tawi o alaa heɓude succès majji. Parce que tawi victoire makko on fow ko Haute Guinée e seeɗa Guinée forestière. 2010, ko waɗi kon waɗi haa tawi en fof en yii, d'après sondage ji ɗin e d'après révélation ji ɗin, ko innanoo wondema naa hay troisième o wonno, woɓɓe inni ko quatrième o wonno. Ala kulli haal, ko kanko dow e Alhaji Sellu yawnoo final on, ko kamɓe ɗiɗo yawnoo deuxième tour. Kanko non hari ko 18% o joginoo. Alhaji en hino marnoo 40 et quelques pour cent. Hiɗen anndi, en alaa yiltitaade non. Kono on mo 18%, o waawi ƴettitude dessus on, ko honno non o gerdiri? Hino tawa e on méthode, e on stratégie mo golliri, wi'ugol ɓee ɓe Haute Guinée, ko mi ɓiɗɗo mon, o jogitii ɗon han jooni. O ardani kadi ɓee ɓe Basse Guinée wi'ugol, ko mi ɓiɗɗo mon, ko onon woni neene la an on. O ardirani ɓee ka forêt wi'ugol, min mi artiray ɓiɗɗo mooɗon on. Heddidii mo hannde kadi e gooto, o waɗiri ɓen ɗon feere 3 contre 1 on marsi. Wattani yila moƴƴa no mi woni e naɓirde non yewtere nden. Yi'on ka mi fokkiti ɗon. Parce que koye mi naɓo haa e senngo mi accita on faamon ko lutti kon. Ko honɗun waɗi si tawii en yewtay fii ɗun ɗoo kadi? Ɓay o waɗii on stratégie makko ɗoo marsirii mo, o waawii feƴƴude, o jogii en toujours e hurgo, o waɗi en ɗon e ngon hurgo, wondema ɓee ɗoo ko ɓe feereeɓe, kamɓe ɓe nantondirtaa e gooto. Naa kanko tun golliri o méthode, ko politique kadi o waɗi. O tawi ɗon tun yonataa, o geri kadi o yehi ka syndicat, o waɗi syndicatji ɗiɗi. O yehi ka presse, o waɗi presseji ɗiɗi. Warin presse on, o sendi ɓe pecce nayi. O waɗi presse publique, o waɗi presse privée. Naa non kanko tun fuɗɗii ɗun ɗoo. E nder on presse publique e on presse privée, o yehi non kadi ka presse privée, o waɗi ɓen tawɓe ko ɓe pro mouvance, o waɗi ɓen tawɓe ko ɓe pro opposition. Ko kanko créé ɗun ɗoo. Ɗun ɗoo wallitii mo o waawi waɗude régime makko on, premier mandat makko on, o feƴƴini mo, deuxième mandat makko on kadi, o feƴƴini mo. Ko honno o waawiri waɗde ɗun ɗoo? Ko ko ɓe innata kon diviser pour régner. Ko ɗun ɗoo waawi mo joƴƴinde ka jullere malgré tout. O waawi federude armée on, par contre, tawnoo ɗon ko armée divisé. Fii honɗun? Mo anndi armée on si wonii divisé, woɓɓe aranay mo jooni. Jooni non wattanee yila. Civil ɓe ɓen, o divisi ɓe, militaire ɓe ɓen, o unifie ɓe. Point mo mi faalaa en wattan yila e mum moƴƴa. Presse on, o yehi haa hay e déjà o sponsorise goɗɗo. Hiɗen anndi fewndo Jooma Média créano, en fop en innuno ko on média tawɗo ko kanko Alpha Condé woni ko créé mo. Opposition e rivalité woni entre Espace e Jooma. Neeɓaali kañun kadi ka fin régime makko ɗoo, o média o wi'eteeɗo ɗoo Fim FM kañun kadi yaltiti. Jooni non Fim FM yaltiti, ɓeeɗa ɗiɗo hino considéra comme étant médiaji wonɗi rivaux. D'ailleurs, fii yo Jooma créé, ko Espace woni ko yuuka, ko kanko woni ko wiida, ɗuytira doy doy haa oɗa forma. Donc, division woni hakkunde maɓɓe. Du coup, finalement, tawi si innaama dartagol laamu ngun, wano par exemple ka innano synergie fii waɗugol ngol o couverture médiatique référendum on, wooduno ɓen jokkunooɓe, woodi ɓen boykotuɓe. Ko division ɗoo waawi mo permettude jooɗagol. Il a fallu non yo ɓe yaw ɓe waɗa prise de conscience, kamɓe ka presse, ɓe annda wondema ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo arrangeataa ɓe. Ɓe fow cette fois-ci ɓe yewti yewtere wootere. Waɗen ɗoo non pause on. Mi lanndoroo on kon ko mi yewti ɗoo fow, o exercice ɗoo. Ko honɗun woni ko yi'uɗon ɗoo élément mo tawata force heɓike e muɗum? C'est-à-dire d'une presse divisée à tout d'un coup une presse unie. Tawɓe ɓe fof ɓe ndaaraali taw wi'ugol ngol, menen ko public, menen ko privé. Ɓe yeggiti ɗun ɗon. Fii honɗun? Ɓay RTG nanngondiraama, ɓe nanngaali e tappugol e hoore RTG on tun. Ɓe hollu RTG on taw ka logo, ɓe aroy ka plateau, ɓe ardiri ɗiɗo fuu, fana ɓay memminaama, ɓe jonni ɓe parole, ɓe suusini ɓe, ɓe holli ɓe wondema fii kala ko onon woni média innaaɗo on ko public, meɗen tawtondiri e mooɗon, ɓe wonidi e maɓɓe solidaire. Kamɓe kadi ɓay innoyaama journée de presse, sans presse, kamɓe kadi ɓe tawi ko ko ɓe dartii ɗoo, si ɓe yehi haa ɓe fuɗɗike heɓude polgal. Ɗon taw en yii taw ka tawi pour la première fois, RTG yo yaw haa dartoo laamu muuɗum. Annditen non question on, wi'uɗen, est-ce que finalement RTG alaa hollude en kon ko innetee kon ko leçon ko honno dartortee? Fii honɗun? Kamɓe RTG, hiɓe exposé e sanctionnegol, parce que kamɓe ko ɓe fonctionnaire. Donc, du coup, tawɓe haray ko ɓe soumis e kon ko innetee kon règlement intérieur, e kon ko tawata ko sariya waɗaaɗo on ka fonction publique. C'est-à-dire que si innaama ko média public, ko service public, ko service d'État, si a nodditaama ɗa duwa arde, si a araali tun ko a yaltinteeɗo. Ko ɗum ɓe woowi tappirde fonctionnaire ɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si enseignant ɓe ɓen, ɓe tampina ɓe haa. Ko ɗum waɗi si médecin ɓe ɓen, ɓe tampina ɓe haa. RTG on non, malgré que kamɓe woowi waɗande laamu ngun communication, cette fois-ci ɓe dartii ɓe wi'i ñet, ɓe ɗuuɗaali. Donc ɓe holli en jaka, naa wi'ugol parce que wi'aama ko a fonctionnaire jo, ko yaa waɗu kon ko laamu ngu wi'i ɗon, parce que wi'uɗen ko bilan wonɗen e waɗude. En même temps, laamu ngun hari ko woowi, si tawii ɓe innaama e ɓe gerdeede ka privé, ɓe utilisa public on ko dartanooɓe communicana ɓe. E piide misal, si tawi Espace yaltini kon ko tawata kamɓe ɓe faalanooka yo yaltine, maa si Nostalgie yaltini ko ɓe faalanooka yo yaltine, si Fim yaltini ko ɓe faalanooka yo yaltine, ɓe waɗa éditorial, ɓe jonna wonɗo ka RTG yalta wowlana ɓe. Donc, on média ɗon woni média wonɗo e communicande ɓe. Cette fois-ci non, sifa ka Annabi Muusa, Annabi Muusa e Fir'awna ɓay dartike, darondirii pooɗondirgol. Fir'awna ko wowi ɓaarorde ko mbileeɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo non mbileeɓe tigi immii dartii mo taw. Parce que yeeso jamaa on fow, ɓe inni men gomɗinii oo Alla taw ɗon, ko oo ɗoo woni Alla Annabi Muusa on. Donc laamu nde ngu yana wo, ko ɓen ɓe wownoɗaa ɓaarorde, ko ɓen tigi dartoto ma. Posun kun itten kun ɗoo. Ƴetten non jooni ɓee ka média privé ɗoo, ko honɗun kamɓe kadi ɓe waɗi. En wii hari ko ɓe divisé, en wii hari ɓe woowaa nantondirde. Sabu ɗun ɗon on non laamu ngun heɓi doole e hoore maɓɓe. À tel point que ɓe waɗana woɓɓe subvention, ɓe waɗana woɓɓe faveur ji, ɓe waɗana woɓɓe équipement ji, ɓe waɗana woɓɓe privilège ji. Finalement ɓe waywa ɓen siinaaɓe tawɓe mo kala eno haɓɓitii ko kañum ɓuretee yiɗeede binde jon galle on. Du coup, mo kala e maɓɓe nanga haasagol oya, mo kala nanga haɓidugol e oya. Ko nii ɓe waawiri reñude. Cette fois-ci non, en yii film nangaali wi'ugol espace ko espace. En yi'ay taw d'ailleurs hiɓe ɓarindira, mo kala waɗɗo spot wo nangay e ɓarindagol oya. Cette fois-ci ɓe tawi ɓe fow ko ɓe menacé, ɓe heɓi prise de conscience. Waɗen ɗoo non kadi deuxième pause. Quatre régions naturelles. Fulɓe, Maninka, Soso e Forestier. Ɗiɗo si heɓi oɗa o inna o min ina min. C'est-à-dire ɓen ɓe Haute Guinée ɓen, hiɓe wi'ude ko laamu amen. Donc RTG on wi'en jooni considéren RTG on no wi'ude, a ko menen ko laamu amen non. Ɓe ɓe Moyenne Guinée inna, puisque ɓeeɗa dartanike, parce que ina menen, si goɗɗum heɓi ɓe koye men jalu men kella men haajaaka. Donc presse privée on. Presse privée on, si goɗɗum heɓino ɗo RTG on, ɓe jooɗo ɓe inna, a ko RTG, si ɗon mérite kon ko heɓi on ɗon, c'est bien fait pour vous. Est-ce que si ɓe waɗuno ɗum cette fois-ci kadi, ka tawata ɗo RTG on menaçama, ka ɓe nodduno ɗo journée de sans presse, ɓe inni kadi ɓe yahay ɓe boycotta activité ji kala ko inna transition on ɓe couvrata. Hiɗon sikka RTG on yahata no combla on vide ɗon, mais cette fois-ci sen yii polgal heɓike, CNRD ndaaru tawi hay gooto alaa mo ɓe ɓaarorto. Ko ɗum waɗi ɓe inni yo ɓe rétablisu fana, au moins RTG on kañum rekila, heddodooɓe hannde kadi e privé on. Wattani yila moƴƴay kun parti on ko mi woni e yewtude ɗo. C'est-à-dire ɓe ɓe wownoo ɓaarorde ɓen, wallitooɓe, ko ɓe kadi ɓe faala instrumentaliisude, ɓe jaɓani ɓen ɗon ko ɓe lanndii kon. Ko ɗum waɗi si ɓe artiri logo on, malgré ko ɓe bastoni ɓe, malgré ko ɓe salani ɓe, malgré ko ɓe menasi ɓe kon fow, ɓe jaɓani ɓe artirgol logo on. Ɓe acci haa ñande weetay inne ko journée sans presse on, ɓe jaɓani ɓe kañum kadi artirgol Fana Suma kon ko ɓe salaninoo ɓe hanki. Ko ɗum faamuɗon ɗo. Toujours, ko e ɓe satisfaise oo ɗoo, ɓe acca oo ɗaa ka wona jaloux, kanko kadi o innoya o ɓay oo ɗaa waɗanaama, non seulement mi aññi waɗanaaɗo on ɗon, mi wonii siina, mi wonii hannde kadi ayruɓe. O yiltitoyoo non, o inna an kadi ko mi waɗani oo ɗoo, ko miɗo waawma waɗande, à condition an kadi yaa waɗu sifa ko o waɗi kon. Ndaare moƴƴam manipulation mo wonɗen e mun toujours. Donc ɗoo kadi, le même principe woni applicade e enen citoyen ɓe ɓen. C'est-à-dire ɓe ara ɓe inna njulaaɓe ɓen, on fermay tun ɗi boutique mooɗon ɗoo, ko onon mari perdon, parce que ko onon aroyta tawa men ka douane ɗoo men tappa on. Ɓe ara ɓe yetto fonctionnaire ɓe ɓen, so on araali ka golle, men radiyay on, men yaltinay on. Ɓe ara ɓe yiida e citoyen lambda ɓen, ɓe innay ɗon tewtaade ɓe wonɓe ka yaasi ɗoo, inna on yo yaltu kamɓe hiɓe ka jananiri, leydi ndin si huɓɓii ko onon. Toujours ko nii ɓe waɗirta en diviso ɗen. Ɓay haray na en juuti yewtere nden. Annde o journée de manifestation ɗoo, ça a été une réussite totale. En d'abord, fii honɗum woni réussite totale? Division mo ɓe faalanoo waɗude on entre ɓee ɗoo yewtooɓe, winnda wowla en, division o waawaali marsude. Donc, enen population en janngi jaka, c'est l'union qui fait la force, en. Deuxième leçon mo janngeten on e maɓɓe, ɓee ɓe waɗaali barricade, ɓe sunnaali pineere, ɓe yaltaali ɓe manifesti. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe gollitir ko ɓe jogii kon, ko ɗum woni hakkille maɓɓe ɗen e kundule maɓɓe ɗen e karambi maɓɓe ɗin. Ɓe deesidi gooto e amen yaltataa, ɓe fop ɓe waɗi piyun gootun. Hannde ɗoo ko njelo e maɓɓe woni kaso, ko njelo e maɓɓe barmi, ko njelo e maɓɓe bonnana. Ɓe waɗi journée maɓɓe on tranquille. Ko ɓe waɗi woo ko gollitirgol ko ɓe jogii kon. Enen hiɗon tanƴinii non ɓe hiɓe hetti ɓe ɓuri en, kaa ɓe no dolni ɓuri en, kaa hiɓe ɗuuɗi ɓuri en. Mi fuɗɗora taw ka hettagol. Parce que woɓɓe goo si innaama yo ferme boutique muuɗum ñallal gootal, ko ɓe sikkata ko perte wi njanii ɓe woni e heɓude. Est-ce que hiɗon anndi journaliste ko jelu yoɓetee? Est-ce que hiɗon anndi taw journaliste taw hino yoɓeede? Pour votre information, no tawa e ɗin revendication ji ɗi RTG on waɗi, tawgol no woodi journaliste ɓe waɗuɓe duuɓi 10 hiɓe noddeede stagiaire. En fop en yiwno fewndo transition CNDD on, ka journaliste ɓe ɗiɗo Lamba Mansare e goɗɗo goo maayi e nder coffre otowal, kamɓe Ibrahima Fofana, ka ɓe maayoyno ka otowal. En fop hiɗen anndi ɗum, Allah hinno ɓe yaafo. C'est-à-dire, RTG on no anndira tawgol yoɓata, engagata déjà hay gollooɓe muɗum ɓen sakko yoɓa ɓe. Donc, kamɓe ka RTG, ko yer ko ɓe ari woo ɓe hendi, ko ɓe yalti woo ɓe ñaami, ko faaro vélo, ko yer ko pedala woo jalbi. Ɗum ɗon ko public on taw. En plus de ça, en yiɗi vidéoji ka ɓe yalti ɓe inni ministre on a Sigamane, o yahay few, ko ɗum woni debbo on Aminata Sigamane, Aminata Isigamane. Ɓe filma, ɓe yii, ɓe hulaali ɗum ɗon, malgré que woɓɓe e maɓɓe heɓaali taw engagement maɓɓe on. Hiɓe anndi ɓe mari risque salanegol he naatugol ka fonction publique, ko wonɓe e jeejude. Woɓɓe e maɓɓe engageama, kono d'un moment à l'autre ɓe waawa vireede. Ɓe hulaali ɗum ɗon, ɓe ari ɓe filma, ɓe wowli goonga on, ɓe dartani ɗimmooɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo, parce que ɓe anndi ɓe tooña, haa ɓen hetti goonga maɓɓe on. Privé on kan, mi yeeto on ɗo, min ka mi wonno journaliste, ko jelu mi wonno e yoɓeede. Anndon ɗon non, woɓɓe wonɓe e felude ɓe journaliste ɓe ɗo, ko honɗum woni ngurndan journaliste? Ko honɗum waɗi si journaliste ɓe goo ko alimentaire, woɓɓe wowlata goonga? Ko honɗum waɗi ɗum? Ko honɗum waɗi si ɗi hannde médiaji ɗo hiɓe mari loyru ngu ɓe woni e ƴuppirde ɓe? Ko honɗum waɗi, par exemple, ɗo, si tawi ko ko innetee ɗo on hak on alaa wowlude goonga, Yaasin ko loyru hondu waɗa e hoore makko? Journaliste ɓe ɗimmooɓe an ɓen non, ɓe yaafoo lan o gunndoo mo mi woni e furñitude ɗo. Kono ko maa o anndee, parce que si o anndaaka, o ñawndetaake. E asewe non, min addanoyay on ɗo preuve ji, tournée mo Grande Gueule waɗi on à l'intérieur, journaliste ɓe goo ko jeluɓe wona e yoɓeede, woɓɓe hay e hay engageaka alaa ka yoɓeede. Awa min fewndo mi wonno gollude comme journaliste, hari salaire an ko 450 000. Ɗum le kañum kadi wi'eteno miɗo tawano e ɓuraaɓe e yoɓeede ɓen e on radio mo monno gollude e muɗum. À tel point mbuuɗi an ɗin hari si mi yoɓaama ɗi, ko goɗɗi mi wattayno ɗon mi yaɓana yumma an, ɓeynguure an nden, disons, mi tororooɓe du'a. Salaire an presque haa hannde mi ñaamaali. Parce que hari yonaaka mi ñaama. Au contraire, min hari si mi nelanii kañum invité ɓe, ko min wonde yoɓanaynoo woɓɓe e maɓɓe paasi. Ko innetee goɗɗo si ariino e média, ko arɓe ɓen jonnay ma mbuuɗi an fii ko addunoɗaa ɓe, ko min naa no mi waɗiri journalisme an on. Mi towna ngol non ɗo dow. Alaa on ministre jo, alaa on chef de département jo, innoowo, toola, ari o ƴetti goɗɗum o jonni mo. On alaa. Parce que ko dignité mi golliri golle an ɗen. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ko mi wonnoo dénoncude ko ko wonnoo feƴƴude e circulation, mi jaɓaali directeur central de la police on waɗanammi hay kaydiiri fii otowal an wonnoo ngal ngal fiime, tawara ko wonlan e waɗirande, ko fii ñande goo si ɓe bonni kamɓe policier ɓe ngara mi wowlaali fii mo. Mi jaɓaali. Miɗo mari ɗo taariika on kun tawata ko ñande goo mi yewtoyta, ko honɗum mi waddi e Babacar Sarr. Tawɗon, hiɗen anndi kanko wonno commissaire central on. Ko honɗum mi waddi e makko, mi wowla kadi innde makko nden, parce que ko fii yo taw seedee no woodi kon ko mi wowli ɗon. Donc, journaliste yoɓaaka, journaliste ko tampu ɗum. Malgré ça, woɓɓe ko si yalti yehi waɗi reportage ji, ɓe fande mbuuɗi inne ɗum ɗo ko paasi mooɗon ɗin ni. Gouvernement on non ko ɗon profitata wonde jonna ɓe kon ko tawata ɓe suusata yiltoyaade contre ɓen ɗon. En quelque sorte ɓe innay kala ngon junngo jonnungo ko ngon ɗon hannde kadi fewjata. Mi jaɓaali ɗum. Kono est-ce que ko fow marno sifa on possibilité ɗon? Min hari na presse on tun mi hoolori. Hari ɗo mari golleeji ɗiɗi wattuɗi e hoore presse on. Donc, en réalité, taw yiwɓe e journaliste ɓe ɗo hino haɓɓa daande, hino waɗi veste ji, no wowla français je ɗumanniiɗe. Ko yimɓe ɓilliiɓe haa wonɗon e yiide hatonjinɓe e wallegol. Ko giggol ɓe woni e waɗirde ɗe golle maɓɓe, malgré risque ji ɗi ɓe mari ɗin fow. Ɓee ɗoo non si suɓike, malgré contrat ji ɗi ɓe maridi ɗin e opérateur économique ɓe, parce que ñallal ngal ɓe feƴƴinaali spot ji ɗin wo, ka radioji nder ton, kañum client ji on no waawi portude plainte hoore maɓɓe. Malgré ça, ɓe wakkilii muññagol ngal ñallal maɓɓe ɗon, ɓe perdi ngal. Non seulement nden ñande ɓe heɓaali dépense, non seulement nden ñande ɓe yewtaali, non seulement nden ñande ɓe waɗaali recette ji. Kamɓe si ɓe wakkilike ɗum ɗoo, malgré tous les risques, ko an tawɗon hiɗa jeyi otowal maaɗa, ɗa jeyi boutique maaɗa, ɗa jeyi hoore maaɗa, ko an salotoo privugol hoore maa ngal ñallal gootal ɗoo, balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Donc, ko ça a été une réussite totale, ɓee ɗoo le ɓe ɗuuɗa. Si ɓee seeɗaaɓe ɗoo hollii en jaka no waawa gasude, no waawa rekilinde laamu, internet artire, logo artire, suspendanooɓe artire, kala ko wi'etee restriction waɗii, ɓe yi'a ɗum ɗoo, ɓe faama, awa annde hannde ɓe maapi moƴƴa, CNRD no maapi. À tel point, o yi'ay ɗee balɗe wonɗe hikkude ɗoo, soulagement ji kadi ɗi ɓe waɗata. En gaynii ɗon ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗon, annden retenen, journée on taw sur le plan mondial et international, kon ko yewtaa kon ɗoo fii Lagine bonnitii kala ɗin ɗi CNRD wonnoo e ƴettude avion je yahana yimɓe fii trompugol, wowlee fii maɓɓe ko moƴƴi, ko ɓe woni e ƴettude ɓe waɗa branding, ko ɓe woni e ƴettude ɓe waɗa chantier ji, ɗum ɗoo fow hannde kadi bonirii ɓe, parce que ɓe attaquii ɓen ɓe haanaaka attaqueede. Annditen non, on journaliste ji alaa mo alaa ɓeynguure. No woodi non nden ɓeynguure nde alaa journaliste. Ɓee seeɗaaɓe ɗoo, gokkunniiɓe jogotoɗaa ɗoo tamaa. Ɓe alaa finkaari, ko karambol ɓe jogii. Ɓe alaa hayre, ko micro ɓe jogii. Huunde ɓe jogaaki sinaa hunduko maɓɓe kon, ko ɓe woni e yewtirde. Ɓee ɗoo dartike laamu, waɗii haa laamu ngun rekili, ko an wonɗo e tourninde économie on ɗoo hulata dartagol nguu laamu, ko an yawitotoo hoore maa. Jamaa finen seeɗa. Jooni non, ko honɗun mi fuɗɗornoo yewtere nden fii kaasori en naanen ɗaa hiɓe ka laptaani, fii Damaro hino nawni? C'est le même principe. Ndaaree ɗoo ko honno ɓe jaɓiri, ɓe jaɓirani force vive on, goɗɗi goo ɓe salanii goɗɗi goo. Jentitee moƴƴa non yewtere nden. Revendication ji ɗin ko ɗi 11. Ɗin 11 ji ɗon ɗuytoyaa haa wonti sept. Ɗin sept ji ɗon ko honɗi ɓe suɓii fii jaɓangol ɗi hannde kadi, no mi wiiri on non, ɓe procéda par élimination, ɓe jaɓana woɓɓe, ɓe salanoo woɓɓe. Hannde ɗoo, CNRD no anndi ko homɓe woni waawooɓe dartaade ɓen. Hiɓe anndi ko homɓe ɓe waawi kujinde. Hiɓe anndi ko ɓe homɓe ɓe waawi manipilude. Hiɓe anndi hannde ɗoo si ɓe dartete, ko ka balliye ɓe dartorte. Hiɓe anndi ɗoo si ɓe dartete, ko e leñol homɓe dartete. Donc, par conséquent, parti politique hombo. Hiɓe anndi hannde ɗoo si no woodi wonɓe e sonjude ɓe sur le plan international, ko FNDC. Voilà pourquoi ɓe jaɓi yaltingol Fonike Menge, Ibrahima Diallo e Billo. Si ɓe yaltinii ɓe ɗoo, pression mo ɓe mari on à l'international, on ɗon iwii ɗuytike. Heddodiiɓe keɓe hannde kadi ancienne mouvance e ancienne opposition. Ɗoo kañun kadi, ko lanndanoo, ko wonɓe ɓen ka laptaani kañun kadi, maa wonɓe ɓen ka prison yo accite yaha ñawndoyee. Ɗun ko Kaasori, ko Damaro, ko Jaane, ko hombo kañun kadi. En tout cas, ɓe wonɓe nder ton. Kono on yii ɓee ɗoo, ɓay hiɓe anndi ɓee ɗoo na yaltooɓe. Hiɓe anndi ɓee ɗoo alaa doole, ɓe jaɓanaali ɓee ɗoo. Ɓe jaɓani leader ɓe ɓen ka force vive tigi tigi originel on. Yo ɓee ɗoo ittane ko innetee kon contrôle judiciaire. Jooni no ndaaree ɗoo piège on honto woni. Ɓe jaɓanii FNDC yaltingol leader ɓe maɓɓe ɓen. Donc hannde kadi ɓee ɗoo alaa ka immotoo inna dartoto tigi tigi. Si sofii sofii tun, hiɓe waawi wiide communauté internationale, min jaɓanii ɓee ɗoo, donc yo ɓe artu ka table de négociation, min yewta, yo ɓe accompagne transition on. Ancienne opposition on, ko ɗun woni wi'en UFDG e kala ɓen allié ɓe maɓɓe ka ANAD, ɓee ɗoo kadi ɓe jaɓi ittangol ɓe ko innetee kon poursuite judiciaire ji ɗin, fantaisiste ji ɗin. RPG, malgré ko tawata kon Kaasori no nawni haa no seɓitii, malgré Jaane ko yaltuɗo e hôpital, hino waɗi opération, malgré Damaro hino mari nawnaare, o waɗi crise ji, malgré tout ɓee ɗoo ɓay tun hiɓe anndi ka ɓe ɗeɗɗoyi ɓe, hiɓe anndi citoyen ɓe maɓɓe ɓen yaltata, hiɓe yeggiti fii ɓe. Jooni non en continue e enen kadi ɗoo anndugol ngol ɓe maɗɗini en bomborre, ɓe feranike en ƴi'al, disons. Hiɗen ŋoñaade ngal ƴi'al ɗon, huyre teewu njannde nden no waalii ɗa. Hiɓe ƴetti jonni ndun bare ñawndu maɗɗini ndu ɗon, ndu ñaamataa, wondugo ñaamataa, ɓe weddintina en non ɗa. Donc jamaa, en yii hannde o journée ɗo ka divers ji, hino innanoo manifestation 24 et 25. Anndi RPG ɓe sikkuno lampu no njuma. C'est-à-dire wi'eteno tun yo yalte, ɓe nanga wi'ugol ana e tagi, yo axe on tun yaltu. Matoto alaa yaltude, Dixinn alaa yaltude, Matam alaa yaltude, Kaloum alaa yaltude. Jooni non, ɓe yii ɓe wonnooɓe yaltude, kañum kadi ƴetti conscience, wii menen kadi na menen tun, si yaltete fow yaltay. Hannde ɗo on yii ɓe yalti timidement. Kankan hannde yalti, Sigiri yalti, Manjana ñoññinike, Kurusam ñoññinike, fii on ɗum. Parce que ɓe taw hannde kadi ɓe accidaama e hoore maɓɓe. Findinen ɓe. Yewten ɓe no ɓe finira. Anndinen ɓe, enen en holli laawol ngol, enen en yawnaaki goy. Parce que yer ko ko sofinɗen ɗo, en hetti enen feccere goonga meɗen. Ko nii kadi ɓe wonnoo warrude fewndo ɓe waɗi coup d'état on. Ko e ɓe saarir ɗo seeɗa ɓe weltina ɓen ɗon, ɓe saarira ɗa kadi seeɗa ɓe weltina ɓen ɗon. Annditee, ɓe hendi Monsieur Alpha Condé. Ɓe inni ɓe hersintaa mo, ɓe jogirii mo teddungal. Fii yo militanɓe maɓɓe ɓen sikku coup d'état on haye ko Monsieur Alpha Condé waɗi mo. Ɓe immi ɓe yehi ka axe enen, ɓe weltini en, ɓe faamini en, ko enen ɓe waɗani coup d'état on. Ɓe ari nootagol population on, fittana en gonɗi, alors que ɓe anndi ko ɓe faalaa. Ɓe ndaari ɗii partiiji ɗoo fow, ɓe ndaari ɗii société civile ji ɗoo fow, ɓe kooki nder ton yimɓe, ɓe addi, ɓe waɗi, ɓe holli en pot de fleur ji, alors que non jaka ko jaañe woni ley ton. Yaafoɗon yewtere nden. Ko nii ɓe manipuliri. Men menasayno tun wi'ugol yaltugol, ɓe avansa seeɗa, ɓe yaltina liste wo ko crime de sang. Neeɓay seeɗa tun RPG fuɗɗo sofinande ɓe tun, ɓe yaltinoya vidéo ka Monsieur Alpha Condé traita moƴƴa. Neeɓaali ɓe accito e Monsieur Alpha Condé, ɓe acci o yalti. Ɗun ɗoo fow ka manipulation ji maɓɓe fii yo deƴƴan ɓe. Parce que ɓe faalaaka yo ɗii force ji ɗoo ɗiɗi jogondir. Jooni non en yii ko ɗun ɗoo presse on kadi waɗanoo. Kono kamɓe ɓe heɓi conscience, ɓe fini. Ɓe wallini to rivalité maɓɓe, ɓe wallini to ko innetee querelle ji maɓɓe. Ɓe fop, public comme privé, privé comme leader, comme wonɗo iwtirde ɓaawo, ɓe fop ɓe waɗi yewtere wootere. Hiɗon sikka si Espace innuno ɗoo, ok, film ko kañum tun buriyana ɗumaaji maɓɓe, mi haajaaka. Jooma ko kañum tun wona menacé, mi haajaaka. Kamɓe ɓe emeti nden ñande. Ɗon sikka haray no division on hendaaki. Ɓe yawitotono ɓe, ɓe innay, hay onon tigi on nantondira, on alaa yewtude e yewtere wootere. Kono men ƴettirta on au sérieux. Donc hannde ɗoo, manngoore nden ɓenndi. Nde ɓenndi net, parce que ɓe yii seɓitike, kamɓe tigi ɓe finii, ɓe anndi naa coup d'état waɗaa, ko révolution waɗaa, ko trahison waɗaa nder ton, ko règlement de compte waɗi nder ton. Fewndo coup on waɗi, ɓe arno ɓe yewti partiiji ɗin fop. Ɓe hendi Monsieur Alpha Condé, ɓe waɗi mo ɗa au frais. Ɓe noddi wonɓe ɓen ka nder RPG nder ton, ɓe inni, so on deƴƴi, men éliminata on ka course, no ɓe waɗiri non Burkina. C'est-à-dire, élection si men organise, RPG tawete jooni, mais à condition deƴƴon hok, na yo gooto e mo wowlu. Ɓe inni ɓe jaɓi passeport ji ɓen ɓe ɓe tanƴini no waawa yaltude. Ɓe geeli compte ji maɓɓe fii wota ɓe heɓu doole. Onen on tuma ɗen kellude, iɗen wi'a, "Ee, ɓe gollani en." Ɓe ari enen kadi ɓe kujjidiri e wi'ugol, kala ko wi'etee démarche, ɓe yehi taw ka axe, ɓe inni si recrutement sori no waɗeede, ko enen ɓe ƴettanta. Ɓe hendi ɓe noomi Yette Jalloojo ka chancelier d'ordre national de mérite. Ɓe hendi ɓe jonniti, ɓe yaltini wonnooɓe e prison. Ɓe hendi ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe itti PA haa innuɗen moodi o coup d'état ɗo, en heɓataa wa oo ɗo, oo ɗo ko enen jeyi mo. Ɓe anndi ka ɓe huuli kon. Ko ɓe yawoyno haa ɓe yi'i hannde kadi dérapage fuɗɗike waɗude. Ɓe ƴettii suudu Bellevue, ɓe jonnirii ɗaa, ɓe koosirii ɗaa, ɓe fuɗɗike yaltinde Alhaji en. Ɓe waɗii ɗun ɗoo, ɓe waɗii ɗun ɗoo, en fuɗɗike finude. Hannde kadi, ɓe fuɗɗii non yiltitoraade e ɓee ɗaa. Hannde kadi ɓe fuɗɗii ɓe deseerangol. Ko on tuma RPG waɗi non congrès muuɗun on. Ɓe inni, "E, on bonnii ko haldunoɗen kon, awa Gibi ɗoo on heɓay problème." Ko on tuma ɓe fuɗɗii nanngude cadre ɓe ɓen. La même chose kadi, ɓe nodduno Alhaji Sellu en, ɓe noddi Sidiya en ka kan. Ɓe inni ɓe, "Si on waɗaali hay fus, on deƴƴi, min accay on ɗoo deƴƴa, min memmintaa gooto e mooɗon." C'est-à-dire toujours ko loyru CNRD jogii. Wano Abubakar Yaasin ɗoo, mi arta ka hak. Himo waɗunoo gestion fii 7 millions ou 9 millions mo tawata sabu on ɗon, hiɓe waawi mo naɓude e kaso. Ko ɗun ɗoo ɓe woni e gollitirde mbuuɗi ɗi tawata naa hay kanko ñaami ɗi. O faalaaka yaweede, o faalaaka heɓude ngurndan makko ɗan, haa kanko kadi wi'oyee Abubakar Yaasin sokoyaama fii ñaametee mbuuɗi, fii mo wujji. Mi adresse o e mon doyen Yaasin. Potto potto ko haa ka gimbal. Alhaji Mama Saliou Camara wi'i, ko bonni cadre ɓe Guinéen ɓe ɓen, ko bonheur on ɓe ɓuri hikkinde ibi honneur on. Ko teddungal hongal habbi ɗon hannde ɗoo doyen Yaasin yo on heɓu, ngal tawata Lansana Konte jonnaali on? Ƴawnugol on e cortège makko, yaadon intérieur, o waɗa windon onon kala ko woni ngurndan makko, tawa ɗon ɗin privilège ɗon fof, o addayno on ka o jooɗotoo ñalorma, wa aaden e goreejo muuɗum jooɗoɗon ka ley leggal, yewtidon. On heɓay teddungal ɓuri ngal. Alpha Condé ari kadi jonni on teddungal. On hulu yaltugol wowlon goonga on, yeetoɗon CNRD wondema Martin ɓuri on goole. Martin ɓuri on nunɗugol. Martin ɓuri on cuucal. Wota on hersinir en ni. Wota on hollu enen cadre fulɓe ko on si hewtii tun ko on kurbeeɓe e sinon. Vous valez plus que ça, doyen. Je me retiens. Parce que mi faalaaka hollude on yawre e yewtere. Parce que on duwaaka yaweede. Kono ko onon woni e waɗde yawe ɗon hannde ɗoo. Ko non kaso waɗata on hannde ɗoo fii ɗon yalti wowli goonga. Ka ɗon sikka corporation on ronkay dartanaade on si tawi on wowli goonga. Ɓe ƴakkay on ka ɓe ñaamay on. Ka ɓe waaway itu, si ɓe warii on, ɓe naaday on yiite. Ka ko kamɓe jogii aljanna on, kamɓe jogii saabi aljanna. À un moment donné, il faut savoir, en fait, sortir la tête haute. Hannde ɗoo ko heɓuɗon duuɓi o, on heɓataa yer ɗi heɓuɗon ɗin, ça au moins c'est clair. Ka heɓuɗon ɗoo, ko Allah okkori on duuɓi, on heɓataa yer ɗi heɓuɗon ɗin ɗoo. C'est-à-dire, on waawataa duublude hannde kadi ɗi duuɓi mon ɗoo doyen. Par contre, ɗon waawi duublude mérite e teddungal mo heɓoton e o profession moɗon. En sortant et en disant la vérité. Yeetoɗon CNRD, hey, ko konɗa e waɗde ɗoo, ça ne marche pas comme ça. Depuis 2005, liberté de l'expression heɓike. E ko goreejo moɗon Alhaji Sellu wonnoo sabu ɗum. Hannde ɗoo, kon ko yaltoton démission on ɗon, wi'on ko on prêt naadoygol ka kaso, parce que hiɗon anndi on tooña. Jamaa on non fow dartano, no ɓuri ka bakititoɗon ɗoo e ɓaawo baape ɗe tawata on waawataa suudaade e majje. C'est-à-dire on ñoranaade diidere nde mutoton e muɗum doyen. Yaafoɗon non. Mais à un moment donné, on accay naaton ka mouvement d'ensemble. Hara on geraali ɓaarore ɗon onon haa bonne. Combien de fois journaliste ɓe, on convoqué ɓe ɗoo pour des fautes ɗi tawata o ƴetti ɗoo hay journaliste on wii mo yo change version makko on. Fewndo wowluno fii kamiyowal ngal. Ka kan. Finalement, kamɓe tigi soori ɓen ɓe ari le ɓe anndini wondema otowal mutii nder ton. Est-ce que ko hersini ɓuraali ɗum ɗoo, doyen? Yo ɓe puusu on onon yanon e marɗo goonga, wi'on mo yo ƴettu goonga makko on o waɗa fenaande. Ça, c'est pas déontologique. C'est pas professionnel, doyen. Voilà pourquoi o waawaali marsinde ko jokkuɗon kon. Yimɓe ari tawi on e o domaine ɗo. On udditi o radio moɗon mo uddir ko honno ko Horizon. On udditi ɗum ɗo marsinaali on. Journaliste ɓe mon hino maaya heege à l'intérieur du pays. On heɓa ko jawdi on ndi habbi ɗon. Ndi on heɓata hannde kadi. Par contre, mi yeetike on ɗo waawi heɓude teddungal ngal lannata. Doyen Souleymane Lengs. Ko on ɗon o honorana. O waɗu golle ɗe on waɗaali, kaa o heɓu mbuuɗi ɗi on heɓaali. Mais o heɓu conviction mo tawata e cuucal ngal onon on heɓaali. Combien de fois il a fait la prison? Souleymane Yala, le gros Lengs. Combien de fois? C'est-à-dire, on accay ngol kulol doyen, on accay o bakitagol quoi. C'est-à-dire, miɗo anndi woɓɓe e ɓiɓɓe mooɗon, sabu maɓɓe ɓe tawata, je me retiens d'ailleurs, mi faalano ka yaltinde ɗum sur la place publique, je m'adresse à vous encore pour la deuxième fois. Oyan tuma, j'ai été un peu peut-être excessif dans mes propos. Cette fois-ci, j'essaye de vous parler en fils, même pas en confrère, même pas en fils. Mais c'est-à-dire, même pas en jeune frère, je voulais dire. Accee yalton e koy geɓoy tosokoy koy wona ɗon yaworeede, iwee e ngal kulol mon, suusee reedu. Yande mi jeeji on fii Alla. Donc, arten non jooni e ko ko tawata mi fuɗɗorike yewtere nden nde woɓɓe goo heɗitotoo tun tawa ɓe yiɗaali. Yo kaasori may ton, yo damaro maayu ton, yo ɓee ɗoo le non ino mari yimɓe ɓaawo maɓɓe. Parce que naa kamɓe ndaarataa goy. Sa ndaarii ɓe kamɓe, ko ko wi'etee kon woo si a piirii gookiiru ndun no ndu kaaniri, a waray ndu. Naa kamɓe ndaaroton. Annditen ɗoo non waɗen pause. Gibi inna Lagine ko Lagine. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, conflit ethnique no woodi, kono ko crise, ko méfiance woni. Ɗum non kadi ko lamɓe ɓe woni e waɗde on division. Mais citoyen jo tigi tigi ƴettaali kaafa sifa ko waɗi Rwanda maa Burundi, yahani goɗɗo piiridi e makko, wari mo sabu leñol makko ngol. En tant que tel, maa sifa ko woni e fiƴƴude Mali entre Dogon et Peul. Lagine ko ɓorniiɓe conci, yoora paɗe en woni e ƴettude pinka, instrumentalisa civil ɓe wara woɓɓe goo. Donc en anndi en réalité, certes, Monsieur Alpha Condé ukkii en e ka ngayka ka wonɗen ɗo. Kaasori ukkii en e ka ngayka ka wonɗen ɗo. Kono ko sooriiɓe ɓen woni ko walli ɓe, haa ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon. Wara ɓen fof ko soori ƴetti pinka wari ɓe. Donc hannde ɗo a waawataa wiide hiɗa soutenude maa ɗa torirude CNRD, nannga e wi'ugol a fela e ɓe wonɓe ɗo civil ɓe. Haray a wonaali objectif e ko wonɗa waɗde ko. Ça n'a pas d'espèce de sens. Donc fiyen raɓɓinɗi yewtere nden, hannde ɗo naa kaasori wonɗa e ndaarude. Ko yewtirɓe ɓaawo kaasori ɓen e njaggu ngu tawata ngon, no mi wiirno non gibi coup d'État on waɗi, min ni ko ɓe naadira nder ton, ko hulɓingol woɓɓe goo e fii kadi yo mbuuɗi ittine ɓe, parce que aɗon tuma CNRD no faalaa mbuuɗi. Yoɓunooɓe ɓen fof lun seeninaaɓe yaltuno. Oya kañum kadi yonno, wonnoo ɗon kañum kadi ko ka transport ka ko wonno, wonnoo ɗo nder ton gooto, mi yeggitii mo ko o ka budget, e o mi yeggitii honto kañum kadi un certain Traoré mi sikki. On ɗon kañum kadi yoɓunooɓe ɓen fof dow mbuuɗi yaltuno. Ko saliiɓe yoɓude ɓen jogaa. Dossier ji maɓɓe ɗin fof ko vide. O yahi non balɗe wonɗe artude ɗo ɗen, ɓe yaltinay ɓe kañum kadi. Pression internationale wonɗo waɗde hoore ma. Mais kono en jooɗoto ɗo haa sifa ko heɓi kon Lunseni Camara heɓa ɓee ɗo kañum kadi. On les veut, certes, yo ɓe répondre e justice o, mais on les veut vivants, pas morts. Donc, wota en jaɓu yi'ugol injustice on no waɗa, fanken mo. Parce que ka wonɗen jalude ɗon kella, ɓeya luttuɓe woni e wiide, "Aha, donc jakka ko ɗum ɗo maran ɗon men, donc finalement ɓe accida en e lutte on enen tun." Ko ɗo ɓilaɗen pendant 11 ans e ndun soɓɓundu. Wi'ugol ngol ko enen woni dartotooɓe ɓen, donc en wattire sengo. Ɗo en fop en dartoto to gootum. En fop en jogoto muuseendi ndi wootiri. Si en jogike muuseendi ndi wootiri, no presse on holliri en ɗo exemple on, ko wallahi en foolay. Si tawii non en wi'i korun an beɗun an, oɗa sengoɗa, oɗa sengoɗa, voilà, Mohamed Traoré won ɗon ka entretien routier, effectivement ko on. Bembungo ɗon ɗo non mi yewta non yewtere nden e français, mi adresse o e ɓen ɓe tawata kañum kadi, sifa no tawata presse on waɗiri ɗo public e privé. Ɓe nangi privé on tun, ɓe nangi public on tun, privé on dartanii ɓe. Ɓe fuɗɗi heɓoyde doole tun, ɓe annditi ko ɓee ɗo suteni ɓe, ɓe yilti kamɓe kadi ɓe wallitii ɓe. Parce que pour la première fois, hari journée sans presse waɗi la Guinée. Waɗi d'ailleurs deux fois. En 2005, ka ko 6, ɗum hari on tuma libéralisation des ondes no waɗano, e 2017, ka ko 2007. En tout cas, ɗo fewndo tawno ko sampil no wonno ka ɗuma. Hari waɗi, kono RTG on tawanooka. 2017 kan wowletaake. Pour la première fois, presse guinéenne, public comme privé, waɗi journée sans presse. Hari hande ɗum ɗo waɗaali. CNRD naati ka livre Guinness, ka histoire, ka annalji, wondema ko kamɓe heɓi on journée mo tawata presse publique et privé dartike ɓe. Ko sabu hombo non ɓe dartora? Ko sabu o wi'eteeɗo ɗo Usuf Alima. Ɗun ɗo iwataa lutti, innde maɓɓe boni tuuni, ɗun ɗo luttay jannge ka nder histoire. Wondema RTG dartike gouvernement on, dartike ministère muɗum on pour la première fois. Ɓee ɗoo, si ɓe jonni on o exemple ɗoo, malgré hawre woodunde nden fow entre privé et public, entre privé on tigi hakkunde maɓɓe, ɓe waawi wonde e haala woota. Ko enen ronkata ɗoo rongol haala woota en fow. Mi landike on. Mi wowli, mi wowli, mi wowli, haa jooni non en yii ɗoo exemple on. Hannde kadi en anndi boycott économique on, désobéissance on, jooɗagol ngol ka suudu. Combien de fois ɗun ɗoo no mari impact, no mari résultat, ɓuri innugol ngol min himiɗo daraade waɗa gere? Ça n'a pas de sens. No woodi saa'i mo goɗɗo ɗeɗɗetee haa o ronka. No woodi saa'i kadi mo goɗɗo ƴettetee untere tappe, waɗee ngoddere utte. Donc, en un mot comme en mille, mi faala en heɗito ɗoo ko honɗun ɓe wowli e hoore maɓɓe kamɓe Damaro en. Ko honɗun woni Charles Wright waɗi, ko tawata kon, ko ɗun ɗoo wonata sabu ɓen ɗon kañun kadi memminanee ɓe jentite. J'ai dit, les gens ont parlé, chacun dit, bon, maintenant, si on a fait ça, on va libérer tous les gens de la crière. Celui qui a volé l'argent de l'État, je ne négocierai pas, même si ces imams descendent. Je ne négocierai pas, parce que ça, ça n'appartient pas à quelqu'un, ça appartient au peuple de Guinée. Voilà. On nanii ko wowli kon kanko Charles Wright ka. Nde ñande hari son on, mi tawno si mi waɗi juutay. En tant que ministre, ka haala ɗoo duwaaka ka wowlude. Goɗɗo ko accusé, ko tooñaaɗo, haa justice on établissa culpabilité maa innocence makko. Mais en attendant ko anndaa ka justice, ka droit ko innaa ko présomption d'innocence. Ɗun ɗoo ko règle b.a.-ba wonɓe e waɗde première année droit. Naatuɓe ɓen première année no ekkitaade droit. Ko ɗun woni ñaawugol ngol. Ɓe yeetete ɗun ɗoo wondema ko présomption d'innocence woodi. Présomption de culpabilité alaa. Monsieur Charles Wright, permettez encore une fois que je m'adresse à vous pour vous rappeler les b.a.-ba du droit et vous rappeler qu'en votre qualité de moine appelé ministre en temps normal, vous deviez vous garder de faire certains commentaires à l'égard d'accusés. Est-il besoin de vous dire que monsieur Kassory, pour le moment, n'a pas été entendu devant un juge, en tout cas un juge de siège, pour qu'on puisse dire qu'il a volé ou pas ? Il est présumé innocent. Et pour le moment, il est accusé. Comment vous, du statut d'accusé, vous dites publiquement, malgré tout votre bagage intellectuel et votre connaissance du droit, que vous puissiez dire que des gens qui ont volé l'argent de l'État ? Avez-vous la preuve de ce vol-là ? Si déjà vous connaissez qu'ils ont volé, pourquoi alors leur dossier a duré de cette façon-là ? Pourquoi, malgré leur état de santé très critique en ce moment, vous continuez de les garder ? Pourquoi vous ne prononcez pas la sentence et finalement vous les pendez ? Pourquoi vous ne les fusillez pas ? Pour faire simple, parce que c'est dans les pays communistes qu'on exerce la justice de cette façon-là. C'est ce qui se passait au temps du premier régime. Il suffisait que quelqu'un soit arrêté et qu'un démagogue dise au poteau pour que finalement la sentence soit faite et que la personne soit conduite sur un poteau, attachée et fusillée. Ou bien qu'un autre démagogue dise, un autre communiste, un autre milicien qui dise : pendez-le, pendez-le pour qu'on tue la personne. C'est ce que vous voulez ramener ? En nous faisant croire que eux, et d'ailleurs, écoutez le ton à travers lequel vous êtes en train de vous adresser à des personnalités qui ont géré ce pays. Fut-il ce qu'ils ont fait, ce qu'ils ont fait. Furent-ils plutôt ce qu'ils ont fait. Ça n'a rien de régulier, ce que vous venez de faire. À la limite, c'est sadique et cynique. Monsieur Kassory a même vomi du sang, nous dit-on. Et vous connaissez, je l'ai dit la dernière fois, il a une pathologie tellement grave que ses soins, c'est à l'étranger. Il a des médecins. Et même Mandiang Sidibé l'a mentionné avant le coup d'État. Malgré ça, vous voulez tout simplement faire plaisir à Mamadi et vous gardez ces personnes-là jusqu'à ce que mort s'en suive. Militants de GPT, population de Forécariah, de Pamalab, de la Basse-Côte en un mot. Ce n'est pas ethnique, ce que je suis en train de dire. C'est pour vous réveiller, pour que vous sachiez qu'aujourd'hui, le CNRD ne connaît que les rapports de force. Voilà pourquoi, quand le FNDC a projeté des marches, ils ont libéré les leaders du FNDC. Parce que justement, ils ont compris que eux, ils ont du répondant derrière eux. Lorsque les forces vives, à leur tête l'ANAD et les autres partis politiques, ont menacé encore de descendre dans les rues, ils ont satisfait aux demandes de l'ANAD. Pourquoi ils n'ont pas satisfait aux demandes du RPG ? C'est parce que d'abord, ils sont en train de vous manipuler, vous faire croire, vous de la Haute-Guinée, que c'est le régime de la Haute-Guinée, donc vos parents, pour ne pas que vous sortiez. Alors que M. Alpha Condé est injustement mis en exil. Aujourd'hui, s'il a fait ce qu'il a fait, il devait être en Guinée, jugé en Guinée, qu'il soit auprès de sa famille. Le CNRD l'a même privé de voir la dépouille de son épouse, défunte femme. Parce que tout simplement, ils savent que vous, en Haute-Guinée, vous n'allez pas du tout sortir. Parce qu'ils savent qu'ils vous ont déjà manipulé pour vous faire croire qu'ils sont pour vous, qu'ils sont vos enfants. Non, ils ne sont pas vos enfants. Et ils vont tuer des innocents de la Basse-Côte et vous faire porter la responsabilité de ces décès. Que Dieu nous en garde. Aujourd'hui, un fils de Basse-Côte qui a été Premier ministre de votre régime, quand je dis votre régime, celui du RPG pendant plusieurs années, au moins pendant 5 ans, c'est celui-là aujourd'hui qui est alité, gravement malade. On ne le souhaite pas. Si quelque chose arrive aujourd'hui à Kassory, vous pensez que les Soussous verront ce décès-là comme étant un décès ordinaire ? Non. Et ils s'en prendront aux Malinké, pensant que ce sont les Malinké qui ont fait ça. Alors que ceux qui les emprisonnent aujourd'hui sont issus de la Basse-Côte. Ali Touré, Charles Wright, c'est des gens de la Basse-Côte. Ils les utilisent pour commettre cette bavure, pour commettre ce sale boulot. Finalement, ils vont se laver les mains et dire que ce n'est qu'entre vous. Wo xunun, wo xunun, wo keli. Xa wo mu keli. Jileri Kasori n bara fala sammaya saxa nayiki. N na fala fe wo be. Wo xa xunu, wo xa ya Rabbi. Ala ko wo xa to naxan raba fe, wo xa mixema. Ji coup d'État. Règlement de compte nan nara. Naxe saxa geli. Jileri e birin furax. E ɲan na laxara seti e noma faxade temu yo temu. Ala xa wonna tanganama. Mais parce que e bara wo manipuler e naxa wo be. Naxe mini fe e xa marche là-bas. Ne tan fule nera. Ne tan opposé nera. E mu wama boxi xa ximbeli. E naxan saxa wo tulima. Anun woxo ɲima. Ala ko wo naxa mini, Ala ko wo xa dundu. Han Ala xa wonna tanganama, han naxe na geli, ne xa faxa. O ye Guilavogui. Anga Basse-Côte nara. Sende, Kindiaka nara. A baba, Forestier nara, Masanta. Kono jileri ana geli. Anun sese muna xambi. E na an kansu xa ma, e na an saxa fari, e na xa a bara kobri muɲe. Wawe na bara mini. E naxe, a mu sese muɲaxe, a mu sese donga. Parce que a tan kobri ɲam musoxe yi. Ko barato. Règlement de compte nara. Parce que e mu wama yexa mini tande. Parce que e kolon nenu mini tande. E mobilisation rabama, anon namu febe. Wo barato, jileri. E to Sadiba rakeli a xa goɲima, chef d'état-major. Endera faxna, Bangura. Parce que ewa mo won manipulé fe, won manipulé te, won manipulé fe, won divisé fe. Ala ko won ga fala a jisori na han saga na won mamere nara, bangura nara. Won findi Guinéen tout court. Na ga raba fe, sose ma, a ga findi mone fuleba. Na ga raba pe fulebe, a ga findi mone anun sende, anun konto fili maninkebe. RTG bara won masen. Lagine birin, walla ma won bore so. Won belaga so, won bore ma. Ala ko won ti nondi be. Fana suma. E to a suspendu. RTG birin keline, a seti. E birin na ga exige, a gara, e gara mini, e gara sa, a ga plasma. Un mois, e na greffe. Mais à la fin, mun sera ba. E ara, e fa nara. E na gara so, a ga poste ma. Anun RTG, e mu gbo wombe. E mu sembe gbo wombe. E mu bo, e mu sembe gbo wombe. E xurun. Kono e to bore belaga so. E bara victoire ba. E genirne. Gouvernement yara. Nan sema won Guinéen, won mu won belaga so ma, won bore yi, ala ko, won ga birin ga sabati. Nan sema. Nan sema, won mu yi ga si ɲogoya sama seti, won ga gere complètement, ala ko, won ga won bore so, won bore, won ga won belege so, won bore ma. Nan sema. Donc, won wama dundu fe, han trop tard garaba ɲe. Na annaki ena etagi ɲe. Nanara. Na mo fan. Won gunu. Won ga kolon jileri kame tore anun birin raba fe Guinéen ba. Ara, ana raba fe Guinéen birin. De Kasa han Zerekore, won birin toro fe. Anun je hali e bore tagi, e mu sendere, e mu firare e bore ma. E noxo, e kansu, e ɲaaxu, e tagibe, e bore tagi. Xa e mu kini kini ma, e bore tagi, e kini kini ma ndembe, ndebe. Wontan civile, ade, e mara bama. Wo hakkato, xamma soso goy mo firare, kono jileri, konto fili namma. Kasori, amu yalanke. A furaga ha. Damaro fan, amu yalanke. A furaga ha. Kono o bara to, Fode Usu, e bara tin, e bara permission so, Fode Usu be, e ga siga a ga dandan. Parce que e wama wagato a tan nun fule nara, ana UFDG, nanara, e naga tin naga siga a ga dandan. Ala ko e ga won divisé. Wo bara to, contrôle judiciaire, na hannu na e fari, e bara na birin ba. Jileri. Malik Sankon, asana foteta, amuno ma bilendi, amuno ma sode la Guinée. Baydi Aribo, asana foteta, amuno ma bilende. Abakar Suma, asana sende, Guinée Bissau, amuno ma bilende. A ɲa muno ma wen tongode radio be. E naga na birin interdit abe. Wo wama ne ga findi étranger, e ga bori. Anun Abakar Suma. A tan nun Ala ga yafa Lansana Konte. E birin nan na famille keren. Wo bara to, e to, e naga rabar sende Lansana Konte, Ala ga yafa ma, famille be. A ga bangi. E naga na bayi. Eyi. E naga fulende instrumentaliser, e naga na manipuler, Ala ko a ga findi a, wo bara to, fule nan sende, won ga bori ba fe, won yira, e naga sende Lansana Konte, Ala ga yafa ma, ga bangi sara, e naga ra mini. Na birin, Ala ko won ga findi sende, Ala ko won ga gere, Ala ko won de mu fan. Won gunu. Won ya Rabbi. Won nga nondito. Parce que ana won yara. Maso so mo firare. Kono nkata fe Ala ko nga woyewo be. En tant que Guinéen. Parce que toto, toto, Ala ga won tanganama. Naxan yonu raba, kasori be. Xoronu, mutan nun kasori, mutan nun RPG, mude mun fank. Kono, puisque ena e kansu fe, ena e toɲe fe, toɲege, mun mu dunduma nama. Parce que Adama ya tan, anun wonga sende, wonga misilime ya naxa wombe, won naxa dundu, xa won bore na injustice sibi fe. Donc, je veux que vous compreniez très bien, vous militants du RPG, qu'aujourd'hui, si vous voyez, ils ont satisfait aux demandes du FNDC, aux demandes des forces vives, l'ANAD en particulier, c'est parce qu'ils veulent casser l'élan pour que finalement le RPG soit isolé, pour que les militants du RPG soient isolés. Et là, ils vont taper sur vous. Ils vont faire en sorte que vos cadres vont pourrir en prison, vont mourir, que Dieu nous en garde. Aujourd'hui, vous avez tous suivi l'état de santé de Monsieur Kassory, de Oye, de Diané, de Damaro, toutes ces personnalités-là. Ils ont permis au docteur Foudoussou de sortir, aller se soigner. À Saïkou Yaya Bari d'aller se faire soigner. Ils ont permis à Aladji Mamadou Silla d'aller se faire soigner et de revenir, alors que tous nous savons que le dossier de la Air Guinée, c'est lui qui a acheté l'avion. Mais on lui a permis d'aller sortir, se faire soigner. Tout ça, c'est parce qu'ils veulent nous affaiblir. Comment, pourquoi nous affaiblir ? Et c'est en nous divisant, et lorsqu'on est divisé, on devient faible. J'ai entendu aujourd'hui avec beaucoup de peine le jeune Habib Baldé, pour lequel j'avais vraiment pas du tout de respect, ni d'estime, parce que ça a été un jeune qui ne s'est pas comporté en sa qualité de jeune. Mais aujourd'hui, est-ce que je dois voir ce que lui, il a fait vivre à nous qui étions à l'opposition à l'époque ? Non. Je dois savoir qu'aujourd'hui, comme il a si bien dit, qu'à tout moment, ce que nous souhaitons pas peut arriver, c'est-à-dire, je peux pas dire l'inévitable parce que ça peut être évité, mais l'insouhaitable peut arriver. Ça peut arriver à tout moment. Pendant ce temps, qu'est-ce que vous, vous êtes en train de faire ? Aujourd'hui, regardez, vous êtes sortis, mais timidement, à Kankan, à Sigiri. Pendant que nous, lorsque nous nous sortions, lorsque nous vous appelions de sortir, vous aviez dit, Ana Etagi, c'est entre eux là-bas. Il y a eu assassinat de jeunes sur l'axe. La coordination des Fulɓe e Haali Pulaar est sortie pour dénoncer ça. Quelle est la coordination, que ce soit de la forêt, de la Basse-Guinée et du Manding, qui est sortie accompagner cela ? La RTG, la presse en un mot, nous a montré l'exemple. Les magistrats nous ont montré aussi l'exemple. Parlant justement de magistrats, écoutez ce que ces magistrats ont dit concernant justement ces propos de Charles Wright aujourd'hui, qui constitue aujourd'hui l'un des pions du CNRD, comme Ali Touré, qui sont en train d'utiliser contre les siens. Écoutez. La justice ne peut pas tomber aussi bas que sur les reins des coups d'État du 5 septembre. Mais n'oubliez pas, si vous êtes fier d'être ministre, vous êtes fruit des coups d'État. Vous n'avez pas de légitimité. Il n'y a pas de recul. Comme vous refusez de dire le droit, tant que nos Kila ne sont pas libres, il n'y a plus de procès. En tout cas, vous allez les juger sans la défense. Comme vous croyez que tout est permis. Figurez-vous, c'est ce que le CNRD cherche. Faire en sorte que personne ne réagisse, que les avocats boudent pour qu'ils puissent les condamner à leur mort. Faut dire les choses telles qu'elles sont. Si vous vous taisez, si vous vous immobilisez, si vous restez indifférent, en pensant que le CNRD comprend l'amadouement, vous vous êtes trompé. Le CNRD ne connaît que les rapports de force. Parce que c'est des gens injustes. Parce que c'est des manipulateurs. Parce que c'est des gens sans scrupules. Sinon, comment comprendre qu'on puisse permettre à Monsieur Alpha Condé de sortir en tant que président, mais qu'on garde Monsieur Kassory? C'est parce qu'ils ne sont pas du tout objectifs. Si on a permis à Monsieur Alpha Condé de sortir, aller se faire soigner, on doit permettre à Monsieur Damaro de sortir, aller se faire soigner. Si on a permis à Docteur Fodé Oussou d'aller se faire soigner, on doit permettre à Docteur Diané de sortir, aller se faire soigner. Si on a permis à Papa Koli de sortir, aller se faire soigner, de la même façon qu'on a permis à Fodé Sankon, Malik Sankon, de sortir, aller se faire soigner, on doit permettre aux autres d'aller encore se faire soigner. Pourquoi on ne pouvait pas les mettre à résidence surveillée? C'est parce qu'on veut attenter à leur vie. Ça, c'est grave. Ça, c'est criminel. Ça, c'est sadique. Réveillez-vous, peuple de Guinée. Réveillez-vous, peuple du Mandeng. Réveillez-vous, peuple du Basse-Côte. Réveillez-vous, peuple de la forêt. Le procès aujourd'hui qui est en train de se faire ici, dit du 28 septembre, c'est un procès ethnique. Sinon, pourquoi Monsieur Dadis, qui était président, mais qui n'était pas ministre de la Défense, est en train aujourd'hui de répondre de ses actes et de sa responsabilité, alors que Monsieur Sékouba Konaté est dehors, en toute liberté? Comment comprendre ça? Comment comprendre que, comment s'appelle, Tiegboro viennent aujourd'hui à la barre, les Marcel et tous les autres, majoritairement de la forêt, qui soient aujourd'hui à la barre, mais que Moussa Keita soit épargné, ne serait-ce qu'en sa qualité de simple témoin? Comment comprendre ça? Le CNRD va tomber dans son propre piège. Vous avez écouté les déclarations de Oussou Falima. Malgré ça, il n'a pas été démis. Pourquoi? Parce qu'il jouit d'une protection consulaire. Parce qu'en réalité, ceux qui l'ont recommandé se trouvent dans une ambassade là-bas. Et lui, Mla Mamadi n'ose pas le démettre. D'ailleurs, il l'utilise comme instrument pour narguer la presse, mais ça va se retourner contre eux. Pour narguer la sainte canaille, mais ça va se retourner contre eux. Pour narguer son ethnie d'origine, mais ça va se retourner contre eux. Haray jamaa on yaafoto mi darna ɗoo yewtere nden, mi huuɓindiri nde. Faamee ko mi wi'i kon, naa noddugol on yo yaltu. E yii hannde ka diverji ɗoo, Kankan yalti. Parce que ko ko ɓe noddanoo kon non le 17 et 18 ɓe salii nootaade, hannde ɗoo non ɓe amitirde ɓaawo bara. Parce que ɓe anndi hannde kadi militant ɓe maɓɓe e leader ɓe maɓɓe ɓen hannde ɗoo, ils sont sur le point de subir kon ko tawnoo ɓe subir sinino woɓɓe goo kadi hanki. Est-ce que non hannde ɗoo en acciday ɓe hoore maɓɓe? Est-ce que hannde ɗoo en fankay tun? Non. En yaltataa tan ke ɓe ƴettaali soobee. Mi yeetike ɓe goy. Mi wi'i hannde kadi, goɗɗo yaltataa tan ke kamɓe kadi ɓe anndaali wondema ɓee ɗoo, ka ɓe du'a traiteede ɗon, ko ka fow joganiiɓe ɗon, ko ɗon ɓe traitete. Si ɓe nangii non kamɓe wi'ugol ɓay ko ɓiɓɓe maɓɓe, ko kaawraaɓe maɓɓe, ko yaayiraaɓe maɓɓe, ko bappiraaɓe maɓɓe, en acciday ɓe ɗon e mum. Kono wota gooto nangu e yaltugol jala ko woni e heɓude kon ka wonɓe ka kaso. Non. Ko en anndu ko woni heɓude ɓe kon ka kaso, no waawi heɓude goɗɗo e meɗen. Donc, par conséquent, naa kamɓe wonɗen dartanaade, ko goonga on. RTG on holli en exemple. Mi insiste encore, mi yiltito e muɗum. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗori ɗon yewtere nden. Presse on holli en exemple on. Jooni non ko honde tuma ɗoo consigne jonnetee la prochaine fois? Yo taw jamaa on fop wonay ka cuuɗi muɗum pendant 3 jours jokkondirɗi. Honde tuma waɗeten ɗum? Ko ñande faamuɗon woo annduɗon hiɗen ɓuri marde doole, kaa ko ñande tawɗon hannde kadi mi waatii ka nder yiitere, hannde kadi ittu ka yiitere hara hewtii ɗon? Mi haaɗina ɗoo yewtere nden. Mi torike Alla yo taw ko mi faandii kon, ko fii yo ɗii dawaaɗi ɗoo yo ɗi iwu. Parce que il faut appeler les choses telles qu'elles sont. Ɗii baaɗi ɗoo, ɗii baaɗi ɗii, ɗii wonɗi e tawde argol sonja Guinéen ɗoo, waɗa division, waɗa ethnocentrisme. Ko ko tawi kon fow Idi Amin wowli ko wowli kon, han jooni mo jooɗii ka o jooɗii. Usuf Ali Ba wowli ko wowli kon, han jooni mo accaa ka o woni ɗon. Kono ko Madame Yansane Fatou Balde ko on ittete. Ko Madame Yaari, Maître Yaari ko on ittete. Ko kaari e kaari ko ɓen ittete. Kono ɓee tawɓe ɓen fop no waɗde golleeji maɓɓe ɗin. Charles Wright no wowla ɗi woni e wowlde no accaa ɗon. Usuf Ali May no wowla ɗi wowlata no accaa ɗon. Kala tawɓe ɓen ko waɗuɓe va-t-en-guerre, añuɓe population, ndundarankeeɓe sonjiiɓe, ko ɓee ɗoo CNRD yiɗi. Ce qui veut dire que ɓe haajaaka e meɗen, haaju men sonja men naa sonja maɓɓe. Ko enen non woni e yoɓude teniiji maɓɓe, ko enen woni e yoɓude salaireji maɓɓe. Mi lannitoran non yewtere nden ɗun ɗoo ka diverji. On fop on nanii ko tawata kon OGP on, Office Guinéen de Publicité. Ɓe heɓaali mbuuɗi ka ɓe yoɓa fonctionnaire ɓe maɓɓe ɓen. Oo ɗoo non département ko département marɗo kaalisi moƴƴa. O yi'i enseignant ɓe ɓen. Ɓe yoɓaaka. Wonii lebbi. Hiɓe ƴetta ɗoo waɗana en chantierji. Je vais m'adresser aux enseignants pour finir. Et dire que c'est avec beaucoup de peine que j'ai appris que aujourd'hui ces enseignants ont peur de revendiquer leurs droits, comme c'était la même peur qu'on vendait aux travailleurs, aux fonctionnaires et aux stagiaires, aux bénévoles de la RTG. La même chose, on est en train de la faire sur ces bénévoles-là, sur ces contractuels aujourd'hui qui sont en train de brûler leur sang, leur sueur, leur énergie pour éduquer nos enfants, nos cadres de demain. Aujourd'hui, on les prive de leur salaire. Pendant ce temps, des châteaux sont en train de sortir de terre. Pendant ce temps, ils sont en train d'acheter des villas. Pendant ce temps, ils sont en train d'envoyer à l'étranger leurs enfants. Bientôt, c'est les périodes d'examen. On ne vous a pas payé. Vous êtes en train de tirer le diable par la queue. Certains d'entre vous ont été contraints de s'endetter pour aller faire la biométrie. Soit dit-on que sans cette biométrie, ils ne seront pas payés. Donc, le peu d'économie qu'ils avaient, ils ont utilisé ça. Ils se sont endettés. C'est la période des examens. Ça me peine de vous demander cela parce que ça va se répercuter sur nos enfants. Mais sachez que ce n'est pas une garantie. L'an passé, vous avez regardé la peine et vous avez fait à cause des enfants les examens. Finalement, nous avons vu les résultats catastrophiques. 80% d'échecs. 80% de taux d'échec. Au lieu d'aller à ces examens bâclés, pourquoi vous ne profitiez pas pour réclamer vos dus ? Sans paye, il n'y a pas d'examen. Tant qu'ils ne vous ont pas payé, n'acceptez pas d'aller organiser ces examens de fin d'année. Certes que les enfants sauront que c'est pas de votre faute, ça va être pénible, mais au moins ils vous payeront. Lorsque vous allez être payés, nous allons organiser les examens, même si c'est pendant les vacances. Ça sera fait. Mais en attendant, n'acceptez pas ce double chantage. On vous contraint de vous soumettre et de vous conformer à la biométrie. Vous prenez vos maigres sous, vos maigres économies, certains d'entre vous s'endettent sous une pression et finalement vous n'êtes toujours pas payés. Comment comprendre ça ? Et vous voyez les chantiers aujourd'hui. Le pays est en chantier. L'argent qu'ils ont trouvé pour faire ces chantiers, ces routes, ces écoles, ces centres de santé et tout le reste, pourquoi on ne vous paye pas, vous, si tel qu'ils disent qu'il y a de l'argent dans les caisses ? Pourquoi ? Mais puisque vous, vous ne valez rien, ils sont en train de parler de caméras de surveillance, donc ça veut dire qu'il y a de l'argent. Il y a de l'argent pour acheter des caméras de surveillance, mais il n'y a pas d'argent pour payer ces personnes-là qui ont sué toute l'année, qui ont bavé toute l'année pour éduquer, enseigner ces enfants. C'est même choquant, énervant et révoltant lorsque j'entends qu'il y a 9 mois, 8 mois, 7 mois, pour le peu, depuis qu'on n'a pas payé ces enseignants. C'est quand même scandaleux. Il n'y a pas d'argent dans les caisses, on s'entend. Mais puisqu'ils nous ont dit qu'il y a de l'argent, alors réclamez cet argent. Faites en sorte qu'ils vous payent. Refusez d'organiser ces examens. Exigez votre droit. Avant de remplir votre devoir, exigez que l'État remplisse son devoir envers vous et qu'il vous paye votre dû. C'est votre droit. Sans paye, il n'y a pas d'examen. Et les élèves, les étudiants sortiront pour leur parler, pour leur dire, payez-les, parce que si vous ne les payez pas, ils seront exposés à la tentation de la fraude. Parce que, qu'est-ce qui explique ces fraudes ? C'est lorsqu'un enseignant sait qu'il est endetté dans le quartier, un enfant, un élève lui propose de l'argent, il va prendre cet argent parce qu'il est mal payé. C'est la même stratégie qui a été faite sur les journalistes. Nous allons parler des journalistes amplement le samedi prochain. Mais aujourd'hui, sachez retenir trois choses. On nous dit que les caisses sont pleines. Alors payez les enseignants. Un. Aujourd'hui, ils disent que la justice doit être la boussole. Pendant ce temps, il y a des anciens dignitaires qui sont aujourd'hui dans un état critique, de manière injuste. La, comment on appelle ça, la mesure là, comme, c'est pas, comment on appelle cette mesure là ? Ils sont en tout cas détenus, j'essaie de trouver l'expression, mais elle m'échappe là. En tout cas, cette mesure où ils sont gardés en prison, comment on l'appelle en matière de droit, elle a expiré. Le délai de, si vous pouvez me mettre ça dans le, je suis tellement énervé aujourd'hui, je perds mon latin, tellement fatigué, j'ai une fatigue aujourd'hui physique et une fatigue morale, mentale. Je suis épuisé de voir que ces criminels sont en train de nous manipuler, nous diviser. Pendant ce temps, des gens sont en train de mourir. Banalement comme ça. Je m'arrête là. Si vous vous taisez, détention provisoire. Merci beaucoup, Madame Assi Diallo. C'est un mandat de dépôt, donc détention provisoire. La mesure de détention provisoire a expiré. Malgré ça, ils sont détenus injustement. Certains parmi eux ont même bénéficié d'une liberté provisoire. Voilà, donc de la détention provisoire, il y a eu des mesures de liberté provisoire, mais qui peinent à être exécutées. Ils nous ont dit qu'ils n'allaient pas de faire d'exception. Mais pour les Foniké Menguè, il y a eu une exception. Ils ont été libérés parce qu'il y a une pression sur eux. Si on a pu faire ça, cette exception, aux leaders du FNDC, que ce soit pour la libération ou pour qu'on les permette d'aller se soigner, pourquoi on ne permet pas à Diané la même chose ? Pourquoi on ne permet pas à Kassory la même chose ? Pourquoi on ne permet pas à Damaro la même chose ? Pourquoi on ne permet pas ? D'ailleurs, Oyé, lui, s'est établi, s'est vu, on a vu l'acheminement du procès, que c'était un dossier vide. Ça saute aux yeux. Donc, peuple de Guinée, réveillez-vous. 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 Merci beaucoup. Giɗo Fulɓe, j'allais oublier. Jama, onon wonɓe e ndaarude lan ɗo, membre ɓe CIFD. Yi'ugol hannde hiɗon deƴƴi ɗo e ko woni e heɓude kon kañum Mamad Baylo. Wonɗo ka kaso tawɗo kanko kadi en fop hiɗen anndi kon ko ɓe tooñiri Mamad Baylo ko fenaande ñabbaande. Hiɗen fanki. Njulaaɓe onon tawɓe ɓen hiɗon anndi ko onon e o wonnoo yeeyidude. Hiɗon anndi no wonnoo e dartoranaade on e saa'i ado o wattude dartaade on. Fewndo sunnanano ɗon butikji mooɗon. Hannde ɗo hiɗon fanki, hiɗon uddita butikoy mooɗon ɗo, hiɗon yeeya ko wonɗon yeeyde, chauffeur hiɗon dogina otooje mooɗon comme si de rien n'était. Giɗo Fulɓe no duwa acciteede. No luttuɓe ɓen permetira ɗo yaltugol. Commandant Mamadou Alpha, en yii ko ɓe woni mo e waɗde. Ko ɗum anndirta ko njaggu, ko yawre, ko ngayngu wona e waɗeede. Hara yo Allah dartano ɓen tooñaaɓe. Yo jonnito en goonga meɗen on. Yo o foolin en e hoore ɓe ndundarankeeɓe. Hara en jonnindiri rendez-vous asewe si Allah jaɓi. Yo Allah wonu ballo meɗen, hawrindina en sawaaba. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.